Cara wanita menilai pria tanpa bicara. Sebenarnya, wanita menilai pria bahkan sebelum pria itu bicara. Misalnya ada dua pria masuk ke satu ruangan. Satu banyak bicara, satu tenang. Tebak, siapa yang lebih dihormati wanita? Tentu lo tahu jawabannya. Faktanya, wanita melihat cara lo berdiri, cara lo duduk, cara lo menunggu dengan ketenangan lo. Bukan resah gerasak gerusuk seperti abis dimaling. Dan bukan apa yang lo katakan sok paling terhebat, tapi apa yang lo pancarkan. Secara psikologis, otak wanita membaca stabilitas dari bahasa tubuh pria. Pria yang tidak gelisah dianggap punya kendali. Itu sebabnya, pria yang terlalu banyak menjelaskan sering kehilangan daya tarik. Kalau lo mau dinilai tanpa perlu membuktikan apapun, follow akun ini. Di sini, lo belajar jadi tenang sebelum jadi menarik.